Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 10 tarík August 2020, cómbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Rohingyar maamlat hál goríbolla Malaysiaye modot sar Amerikattí. Bormar rastrí tagotor uore hótara asé dé bolbolattí basaibár modot gorá foribó hoiyé US noiya embasidore. Covid-19 or zoriya deri óigiyoi dé ICC r ham ókkol niyom mozin soledde tisara haftat Rohingyar maamlat takid. Aikkafor somaj duwar foróinna fuaindor mazé mel-milon óiye cúru. AA re cántir ijlas Pinlung boirókot dawot nodede étolla KIO yó házir óibo dé yíanor nái acá. Sóuwa sabjektor momtaz dorja hásil goijjé dé Rohingyar fuaindolla cabaci. Hóboror tofsil. Rohingyar maamlar babote Malaysiar bidec wozir Hishamuddin Husseine UNHCR or komishonar ofis loi mocuwara goijjé dé Malaysiare modot goríbolla Amerikare mutaliba goijjé. Malaysiaye begór ókkolore age tisara decót wapes defaráibolla razi rabbot gorí raikké dé étolla UNHCR edde Malaysiar taalukat bicí aham buli hoiyé. Lekin eddur loi nofura hodún partiye Arkanottí begór ódde hodún aró gosí loibolla dawa gorédde iín nainsafi ór buliyó hoiyé. UNHCR ottí zimma luwa foribó. UNHCR e zodi Malaysiare sát nodile Malaysiar perecanire Amerikaye UNHCR ot zanaibó dé yíanor acá gorér. Ar Malaysiaye Amerikar bidec wozir Mike Pompeo loi hotá yó hoiyé buli hoiyé. Bormar uore bicí bura hótara asé dé bolbolar asórottí basaibálla modot gorá foribó buli Bormalla mukorrar goijjé dé Amerikar noiyar embasidor Thomas Laszlo Vajdaye hoiyé. Ar Borma Amerika taalukat bicí aham ar Bormar rastrí takotor uore bura bolbolar asór ókkolottí basaibát modot gorá foribó buli Amerikar baár dec ókkolor babote parliament komitir karguzarir mazé Mistar Vajdaye hoiyé. Bicí bura hótara asé dé bolbolar asór ókkol rastrí takotore háni gorédde perecani ókkolore bordac gorí samna gorédde Bormar kucíc ókkolore himayot gorón moron jiyonor endilla aham zoruri buliyó hoiyé. Hókumot edde tijarotore bodoledde ítara edde somaji tonzim ókkol ar hárkot goríya ókkolore Amerikar torfottí musolsol modot gorá foribó. Endilla modot gorónot Bormar mazé niyai sára decóitta somaji dhái ókkolore hom faida gorédde tijaroti arang diya ókkolore hótom gorí faribó dé buliyó hoiyé. Amerikar noiya embasidore nam dóri nohoileyó hoódde iín bekkún Sinar uzu icára gorí hoódde yían buzá za. Yar age Rengunot asé dé Sinar embasi edde Amerikar embasiye Bormar babote ek dec loi ek dec bicí dhoóñr gorí tec maramari tonkid goragori ókkol somaji midiyattí goijjé dé dahá giyé. International Criminal Court, ICC, dec-bidec jurumor adalotot Rohingya ókkolor uore óiye dé jurumor mukaddimar fail ókkolore ICC r foriyadi cif wokil Mis Fatou Bensoudaye rehebari gorédde dhaáiye adalotot pec goijjé. Foriyadi gobá ókkolot hawasor cikar 570 zon loi baindé dé SGBV dhaáiyor gobá ókkol, sira gorí jurumor cikar óiye dé 151 zon loi baindé dé individual victims or dhaái, Mongdor uttor dakot insaniyot sára jurum goijjé dé iínor cikar óiye dé morot 50 zon edde miyala 18 zoinna dhaái, zaga zobin, kheti bari, halka cór, girosittí maárum gorí kobza gorár cikar ókkol, mara háiye dé ítara, moot óiye dé iínor poribar ókkol, háiya edde zeheni háni óiye dé ítara, Bormar hátiyari dhaái ókkole insaniyot sára jurum goijjé dé iínor sabut gobá loi foriyadi ókkolor nomainda dhaái ókkole adalotot pec goijjé. Iín baade tulatulir miyalafuain 10 zoinna hás dai Bangladec begor kemot sahara loiyé dé Rohingya niyai edde insani hókor dai ókkol óiye dé ARSPH, RWEAN, ROAN, RRC, RWJP, WOR, RTLA, BRSU edde RPIU dai ókkol baade hátiyari dai ókkol edde samaji daiyor insaniyot sára jurumor cikar óiye dé miyala 400 loi bainde dé cánti mehelar dai. Zedún jurumor cikar óiye, iín bekkún lakálaki sabut gobá ókkol adalotot pec goijjé. Bangladecot asé dé OICr nise ham goré dé sabut zama goráiya daiyor ofisot din badin cikayot goré dé manúic 12,000 loti óiye. Rohingya niyailla jedojehod goré dé Rohingya ókkolor awaz óiye dé zodi ei mamala ókkol amolot anibat 100 bosór deri óile uddá añárar dawa ókkol noti aibó. Ar duniyai somajor torfottí endilla jurum goráiya ókkolore dóri karwai goríbolla zor diya giyé, bái boin ókkolore mari féliye dé iínor insaf amolot aníbolla mutaliba gorá giyé. Insaf niyair amol ókkol gorí dó zendilla wokto lagibó yían buzá zar, lekin niyair bekkúne intezar goríbo buli hoi awaz tuillé. Yían óiye dé ICC ttí niyalai diyé dé Victims Joint Request Concerning Hearing Outside the Host State or torjuma. 2020 Ogostor 9 tarík gelle háilla Arakanor foróinna fuain ókkolor yuniyonottí Aikkafor Bume Musolman Fara, Sakki Fara, Debain Fara, Musolman furan foróinna fuain ókkole rehbari goijjé dé Headway Education for Community Development Initiative Family Daiore Aikkaf Universityr 2015-2016 talimi bosór, 2016-2017 talimi bosór, 2017-2018 talimi bosóror bosóri magazine ókkol hadiya hísafe diyé. Yar halotot larair begor ókkole samna gorédde hána fina, sehétor hédmotor una, talimor muckil ókkolor babote solla mocuwara ókkol goijjé. KIO Kissí Azadi Daiye raijjo tokkar siyasi mocuwara komiti FPNCCr membar hísafe sair mottar raijjo tokkar cántir ijlasot házir óibar icca asé dé yían zahér goilleyó dustiyana dai AA re dawot no de dé hétolla házir óibo né noóibo yían pakka gorí aijjó hoi no fare. Kissí elaka Mijinat asé dé cántir ejent PCG Daiyor Duwa Lamain Ganjaiye RFA re hoiyé. E hátot goríbo dé sair mottar 21 siddi Pinlung ijlasot házir óibolla uttor Dakor dustiyana dai bekkúnore dawot dibo hoi atongwadi hoi mani raikké dé AA re dawot no dibo hoiyé dé hétolla zodi KIO ijlasot házir óile uddá siyasot mozin faida bicí no óibo. KIA edde militarir mazé larai bonolla biccác banai rakíbar antas ummid gorí faribó dé buliyó Duwa Lamain Ganjaiye hoiyé. E bosór 2020 mazé 2019-2020r talimi bosóror yunivarsiti golibar imtihanot kamiyabi hásil goijjé dé Rohingya foróinna fuain ókkol bekkúnore hás gorí fura Rohingya somaje fokor mehsus gorér. Ere bútotti sóuwa sabjekt bekkúnot distinction loi mumtaz hásil goijjé dé ere Rengunottí imtihan diyé dé Mongdor Ukilfarar namdak morhum Muser hodé Hukka Muncir futtor nati, pulisor ye ók hóbori Special Branch SBr Yangon Dain Detaji Mingla Tangyuk tákito dé morhum U Tong Myaingor ziyar nati, Janab Ismail hodé U Chowin edde Doma Luingor zi, Ma Yami Metu Luinye 6D loi mumtaz dorja hásil goijjé dé yíanolla Arkan News Agencyr torfottí mubarak diya zar ar kúcir sáte cabaci diya zar ar age zai uttom talim hásil gorí faribálla duwat yad raká zar.